أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Abdul Malik bin Husin selaku Pengarah Jabatan Ehwal Agama Islam Negeri Perlis, para alim ulama, para pembentang pada sesi yang kedua ini. Yang berbahagia Al-Fadil Dr. Muhammad Hidayat Nur Wahid daripada Republik Indonesia. Dan yang berbahagia Profesor Madya Dr. Muhammad Asri bin Zainul Abidin daripada Universiti Sains Malaysia. Para peserta hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT sekalian. Tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT sekalian, kita berada di sesi pembentangan yang kedua. Dan kita didatangi oleh dua orang pembentang yang saya yakin dan percaya kita sangat menanti-nantikan segala pandangan beliau, pandangan mereka yang mungkin ianya sebagai mutiara kata untuk sedikit sebanyak kita bawa balik bersama-sama dengan ikhwan kita yang tidak dapat bersama-sama pada pagi ini. Tanpa melengahkan masa, saya dengan ini menjemput dan mempersilakan pembentang yang pertama daripada Republik Indonesia, yang berbahagia Dr. Muhammad Hidayat bin Nur Wahid. Yang sebelum itu saya sedikit menyampaikan biodata beliau untuk sama-sama kita kenal siapakah pembentang kita yang kita jemput pada pagi ini. Beliau adalah yang berbahagia Dr. Muhammad Hidayat ataupun His Excellency Dr. Muhammad Hidayat Nur Wahid, yang berasal daripada Kelantan Kelantan di Indonesia. Bukan Kelantan, Kelantan di Golok di Malaysia, yang mana mendapat pendidikan daripada Universiti Islam Madinah dalam jurusan Aqidah. Dan beliau juga telah melanjutkan pengajian di peringkat sarjana dan doktor di universiti yang sama. Dan beliau sebenarnya sekarang menjawat jawatan sebenarnya mantan Speaker Majlis Permusyawaratan Rakyat Parlimen Indonesia pada tahun 2004 hingga tahun 2009. Dan juga masih lagi merupakan ahli Majlis Permusyawaratan Rakyat, iaitu ahli Majlis Parlimen Indonesia, dan masih lagi dalam penggal ini, yang sudah pasti punya ilmu yang sangat luas dalam bidang dakwah, yang punya khibrah yang sangat hebat, yang sudah pasti kita nak kutip mutara daripada beliau yang bakal berbicara dengan tajuk Manhaj Khulafa Ar-Rashidin yang keempat. Majlis dengan ini menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Dr. Muhammad Hidayat Nur Wahid untuk memberikan pembentangan pada pagi ini. Falyatafaddal mashkur. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Amma ba'd. Ya ikhwatul hudur yang berhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, baik daripada Kerajaan Perlis maupun juga dari Al-Mulhaqadini di Sifar Al-Mamlakah Al-Arabiyah Saudiyah, rekan-rekan kami para pembentang kertas kerja, para alim ulama, para hadirin hadirat yang semuanya dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentu saja kita semuanya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyampaikan jazakumullahu khairan katsiran. Terima kasih kepada baik Kerajaan Perlis maupun juga Kantor Atasnya Agama Kedutaan Arab Saudi yang telah menyelenggarakan acara yang sangat penting ini, untuk kita bisa bersilaturahim, untuk kemudian bersilatu al-ilmi, untuk kemudian mudah-mudahan bersilatu al-amali, supaya dengan demikian maka apa yang menjadi
tujuan cita-cita dari diselenggarakannya acara ini, konferensi ini, seminar ini bisa terlaksana dengan sebaik-baiknya. Tapi alhamdulillah sejak tadi pagi kita mendengarkan atau saya mendengarkan pemaparan makalah pembentangan kertas kerja daripada ustaz-ustaz kita, rakan-rakan kita dari Malaysia dengan bahasa Malaysia, dan insya Allah saya bisa paham. Dan karenanya kalau sekarang saya membentangkan kertas kerja dengan bahasa Indonesia, saya berharap rekan-rekan dari Malaysia pun juga bisa paham. Tapi yang jelas insya Allah makalah saya tidak akan berpusing-pusing, apalagi pusing bahasa Indonesia. Saya akan to the point saja karena waktunya memang tidaklah sangat panjang. Bapak dan Ibu yang saya hormati, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya diamanahkan untuk menyampaikan suatu kertas kerja terkait dengan manhaj al-khulafa ar-rasyidin dalam melaksanakan Al-Qur'an dan As-Sunnah. Tadi di depan telah disampaikan dengan amat sangat baik oleh para ustadz kita, para pemikir-pemikir kita dalam bentangan kertas kerja mereka. Apa itu Al-Quran dan As-Sunnah, apa urgensinya, apa manfaatnya. Dan tentulah itu menjadi bagian dari al-ma'lum minad-din bidarurah. Kalaupun disebutkan itu babnya adalah wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Dan apalagi memang kadang-kadang seringkali kita dibuat menjadi seolah-olah cara pandang kita tentang Al-Quran dan As-Sunnah, dan apalagi nanti ketika kita membahasnya dalam konteks manhaj al-khulafa ar-rasyidin dan sesungguhnya juga manhaj al-a'immah al-arba'ah, kita kadang-kadang dibuat menjadi seolah-olah kalau kita berbicara tentang Al-Quran dan As-Sunnah seolah-olah hanya kemudian terkait dengan sesuatu yang sangat sempit saja, sesuatu yang hanya terkait dengan masalah hablum minallah saja, seolah-olah tidak ada kaitannya dengan hablum minan nas, seolah-olah bahkan hanya terkait dengan masa lalu saja, seolah-olah tidak terkait dengan masa sekarang ini, seolah-olah hanya cocok untuk diberlakukan di tanah Arab saja, seolah-olah dia tidak cocok untuk diterapkan di bumi Asia Tenggara maupun juga di bumi Allah yang lainnya. Padahal dengan amat sangat gamblang bisa kita dapatkan fakta-fakta bahwa ketika Allah kemudian memerintahkan kepada kita untuk wa'ati'ullaha wa rasulal la'allakum turhamun, ketika Rasulullah menegaskan tentang taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnata rasulih, sudahlah jelas bahwa sejak dari awal Al-Quran dan As-Sunnah dihadirkan untuk bisa terus difahami, dikembangkan, didakwahkan, diperjuangkan dimanapun juga umat Islam itu berada, di negeri, di bumi Allah manapun mereka hidup, di zaman kapanpun mereka berada. Karena memang sejak dari awal Al-Quran dan As-Sunnah itu memang dihadirkan menjadi sesuatu yang bersifat wahyu. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ketika dia bersifat wahyu, dan wahyu ini dari Allah Subhanahu wa taala, kita mendapatkan bahwa ada satu hal yang sangat unik. Al-Quran dan As-Sunnah ini bukan sekedar teori, tapi dia sesuatu yang kemudian dipraktekkan, diamalkan, dibumikan, menjadi sesuatu yang real, konkret, mewujud. Tidak sesuatu yang hanya berkategori dongeng saja, sesuatu yang berkategori hanya enak diceritakan saja, tetapi tidak pernah bisa dilaksanakan dengan nyata. Dan apalagi kemudian tidak diketahui hasilnya, tidak diketahui suksesnya seperti apa. Al-Quran dan As-Sunnah memberikan kepada kita satu gambaran yang konkret bahwa bahkan telah dihadirkan satu model, satu role model, satu namudats, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, menjadikan Al-Quran dan As-Sunnah sesuatu yang betul-betul bisa diwujudkan, dihadirkan, dibumikan, menjadi realita konkret dengan segala dinamikanya, dan bahkan sukses menghadirkan alternatif masyarakat baru dari dulu masyarakat yang jahiliyah jadi masyarakat yang Islamiyah. Dan hal yang unik yang lain lagi adalah bahwa berbeda dengan kitab-kitab suci yang lainnya maupun juga sabda-sabda para nabi yang lainnya, Al-Quran dan As-Sunnah telah mendapatkan pengkhidmatan yang luar biasa. Dia difahami, dia dihafalkan, dia diperjuangkan, dia ditulis, dia dicatat, dia dibukukan, dan sampai hari ini tetap otentik sebagai sesuatu yang dibenarkan secara ilmiah. Dan itu hanya ada dalam konteks Al-Quran dan As-Sunnah. Kita tidak mendapatkannya dalam kitab-kitab suci yang lainnya, maupun juga dalam ungkapan-ungkapan para nabi yang lainnya seluas dan seotentik seperti yang terjadi dengan Al-Quran dan As-Sunnah.
Hal lainnya lagi yang saya kira sangat penting untuk selalu kita kembangkan, dan nanti kita akan lihat bagaimana Al-Khulafa Ar-Rasyidin melakukannya dengan amat sangat brilian. Bahwa Al-Quran dan As-Sunnah tidak pernah dihadirkan untuk bertentangan dengan akal, dengan logika, dengan logik. Tapi dia justru membimbing akal, membimbing logika kita untuk berlaku dengan betul-betul yang logik. Bahkan dia terus mendorong, menghasung agar akal kita terus bekerja, terus belajar, terus berijtihad. Dan bahkan dalam konteks hadis Rasulullah agar kita menghadirkan sunnah hasanah. Rasulullah menegaskan, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu dzalika min ujurihim syai'an ila yaumil qiyamah. Dan kita juga memahami bahwa Al-Quran dan As-Sunnah yang nanti akan diperjuangkan lebih lanjut di Khulafaur Rasyidin, ada sebuah fakta tentang bagaimana ia tidak hadir sebagai sesuatu yang tiba-tiba atau sesuatu yang semuanya utuh dalam waktu yang sama, tapi dia hadir dalam proses yang sangat panjang, 23 tahun lamanya, melalui beragam peristiwa-peristiwa yang terjadi, menjawab masalah, menyelesaikan masalah, memberikan arahan terhadap masalah dalam beragam bentuknya. Ada dalam bentuk marah, ada dalam bentuk suka, ada bentuk duka, ada bentuk berita, ada dalam perintah, ada dalam bentuk larangan, dalam segala bentuknya. Bentuk-bentuk yang kemudian akan kita dapatkan bahwa hal semacam itu atau sejenis itu kita dapatkan nanti dalam kehidupan kita sehari-hari. Kaitannya dengan hubungan kita dengan ayah, ibu, dalam keluarga, dengan anak, dengan masyarakat, di dalam masjid, sesama jamaah, dengan kelompok umat yang beragama yang lainnya, kelompok umat yang dari suku yang lainnya, kelompok masyarakat yang berbeda profesinya, bahkan relasi antara manusia dengan negara, manusia dengan pemimpin. Semuanya dengan amat sangat gamblang ditampilkan contoh-contohnya, dan bahkan ajaran-ajarannya yang telah dicontohkan dengan sangat bagus dan sangat sukses oleh Rasulullah SAW. Hadirin yang dirahmati Allah SWT, dengan pendekatan ini maka sudah amat sangat selayaknya bila seminar semacam ini memang dihadirkan untuk memberikan kepada kita satu penegasan kembali bahwa seperti tadi disampaikan oleh Dr. Azwira dan rekan-rekan yang lainnya, bahwa sesungguhnya kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah seperti yang juga nanti akan dipraktekkan oleh Al-Khulafa Ar-Rasyidin, memberikan kepada kita sebuah pemahaman Islam yang baik, benar, membawa kepada solusi, menghadirkan rahmatan lil alamin, jauh daripada perilaku tatarruf, jauh daripada perilaku hulu, jauh daripada perilaku ekstremisme, jauh daripada perilaku terorisme, dan bahkan dia akan menghadirkan sesuatu yang sebaliknya, dia akan menghadirkan masyarakat yang betul-betul rahmatan lil alamin. Tetapi memang kadang-kadang jamaah dirahmati Allah SWT, ketika kita akan masuk ke dalam kajian-kajian yang lebih mendalam, kita sepakat Al-Quran menegaskan walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Tapi pada prakteknya kita mendapatkan bahwa masyarakat umat Islam terbelah dalam 3 kelompok. Satu kelompok yang mutasyaddidin, semuanya mereka ambil dari Al-Quran dan As-Sunnah sebagai sesuatu yang hanya yang serba keras saja, serba tidak boleh saja, serba harus saja. Seolah-olah hukum Islam itu hanya antara wajib dan haram. Padahal di antara itu ada yang sunnah, ada yang makruh, ada juga yang mubah. Tapi ada yang juga kemudian mutasahilin. Mereka mengatakan bahwa ya, kan Al-Quran juga menegaskan atau Rasulullah mengatakan yassiru wa la tu'assiru, kita harus selalu mudahkan. Tapi memudah-mudahkan ini kemudian jadilah dia terjebak pada apa yang dilakukan oleh kalangan yang disebut dengan kalangan rekan-rekan dari atau kelompok yang disebut sebagai kalangan liberalis maupun juga sekuleris. Mereka memudah-mudahkan tapi kemudian malah kemudian menjauhkan Al-Islam dan Al-Quran Sunnah dari yang semestinya. Disinilah kemudian Rasulullah dan Khulafaur Rasyidin memberikan kepada kita suatu manhaj al-wasat, bagaimana memahami Al-Quran dan As-Sunnah, menghidupinya, menghadirkannya dalam perilaku yang konkret. Di dalamnya ada ijtihad, di dalamnya ada kemampuan untuk menjawab tantangan zaman, tidak keluar daripada Al-Quran dan As-Sunnah, tapi berani menghadirkan ijtihad, dan tetaplah mereka adalah Rasulullah dan Khulafaur Rasyidin yang menjadi rujukan dari kita semuanya. Kita mengetahui bahwa Al-Khulafa Ar-Rasyidun adalah sebuah terminologi yang dikaitkan dengan para salaf, yaitu generasi awal binaan Rasulullah SAW, dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kemudian Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu jami'an. Masih cukup lama, masih 10 menit lagi. Tapi saya baru mau masuk ke tema sekarang. Baiklah, saya akan coba percepat.
Al-Khulafa Ar-Rasyidin karenanya adalah sebuah realita bahwa mereka adalah generasi yang berhubungan dengan Rasulullah secara langsung, dibina oleh Rasulullah, ditarbiyah oleh Rasulullah, kemudian bersama dengan Rasulullah memperjuangkan dakwah Islam, melanjutkan dakwah Islam, melanjutkan kepemimpinan dakwah Islam. Dan bahkan bila kita lihat bagaimana perkembangan dakwah Islam, akan kita dapatkan sesuatu yang luar biasa. Setelah Rasulullah, Khulafa Ar-Rasyidin melanjutkan memegangi Al-Quran dan As-Sunnah, mengembangkan dakwah Islam, sampailah al-Islam itu berkuasa mengatasi bangsa-bangsa yang tadinya berlatar belakang budaya yang sangat unggul. Di timur ada bangsa Persia, di barat ada bangsa Bizantium. Dengan kerajaan Persia dan kerajaan Bizantium, waktu itu ada dua kerajaan terbesar di dunia pada saatnya. Tapi pada masa Khulafa Ar-Rasyidin, Islam sampailah mengalahkan kerajaan Persia, sampailah mengalahkan kejayaan daripada kerajaan Bizantium, dan kemudian Islam menyebar ke kawasan yang amat sangat luas itu. Bisa kita bayangkan bagaimana kira-kira pemahaman Islamnya, pemahaman Khulafa Ar-Rasyidin terhadap Al-Quran dan Sunnah, sampai kemudian bisa menyebarkan Islam begitu luar biasa. Pastilah bukan karena mereka hanya mempergunakan pendekatan pedang saja, sebagaimana dikatakan oleh banyak daripada orang-orang orientalis yang mengatakan bahwa Al-Quran, Al-Islamu yantashiru bisayf, bahwa Islam itu berkembang dengan pedang. Tidak. Dakwah yang mereka lakukan, qudwah hasanah yang mereka hadirkan, dan kemudian kemuliaan dan keunggulan daripada peradaban dan tamadun Islam itulah yang nanti memudahkan kalangan-kalangan Kristiani, baik itu di Kairo maupun di Yerusalem, untuk kemudian mereka menyerahkan kunci-kunci daripada kota-kota itu untuk kemudian diserahkan pada pimpinan umat Islam, untuk kemudian Islam masuk dan kemudian menyebarkan al-Islam. Demikian juga lah yang terjadi dalam konteks Persia. Dialog yang terjadi antara Rustum dan pimpinan daripada Panglima Islam ketika ditanya, "Ma akhrajaka?" Qala, "Inna ma kharajna linukhrijal ibad min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad wa min jawri al-adyan ila adil al-Islam wa min dhiqi ad-dunya ila sa'ati al-akhirah." Inilah yang kemudian menghadirkan penyebaran Islam yang luar biasa, bukan karena pedang. Jadi karena tamasuknya Khulafa Ar-Rasyidin kepada Al-Quran dan As-Sunnah, maka Islam menyebar sampailah jauh ke negeri kita di kawasan Asia Tenggara ini. Dan bahkan dalam sebuah penelitian yang terakhir dilakukan oleh Profesor Dr. Azumar di Azra, didapatkan bahwa Islam telah sampailah ke Indonesia, atau ya ke Jawa begitu ya, mungkin lebih tepat istilah Jawa. Karena Jawa itu kemudian meliputi sekaligus Indonesia, sekaligus juga Malaysia, sekaligus juga Fatani, sekaligus juga Filipina Selatan pada waktu itu. Ternyata itu sudah terjadi pada masa Khalifah Ar-Rasyid Umar Ibn Abdul Aziz. Dibuktikan dengan adanya surat menyurat antara Raja-Raja Sriwijaya dari Palembang dan Khalifah Umar bin Abdul Aziz yang dinukilkan atau diabadikan oleh Al-Jahid dan juga Ibn Abdi Rabbih dalam Al-Iqbal Al-Farid. Sekali lagi, Khulafa Ar-Rasyidin memegangi Al-Quran dan As-Sunnah dengan begitu bertanggung jawab, begitu brilian, begitu pintar, sehingga bisa menyebarkan Islam dan mengalahkan peradaban-peradaban yang tadinya begitu dominan yang ada di Persia maupun yang ada di Bizantium. Ini adalah sebuah prestasi yang sangatlah luar biasa. Kemudian mengapa kita harus mengikutinya? Karena demikianlah perintah Rasulullah SAW. Alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Dalam bahasan para ulama, baik itu Ibnu Taimiyah maupun Ibnu Qayyim, disepakati bahwa memang Khulafa Ar-Rasyidin sunnahnya adalah menjadi sunnah. Karena selain dari bahwa mereka adalah para sahabat utama, yang ijma'nya adalah merupakan ijma' al-ummah, mereka juga al-Khulafa Ar-Rasyidin yang adalah para pemimpin yang kita diperintahkan untuk menaati atiullah wa atiur rasulah wa ulil amri minkum. Ke ulil amri minkum dalam konteks sekarang saja kita ada kewajiban untuk mentaati, apalagi kalau ulil amri itu adalah para Khulafa Ar-Rasyidin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya ingin cepat saja dan saya berharap nanti bisa dibaca lebih detail lagi dalam makalah saya. Al-Khulafa Ar-Rasyidun dalam interaksinya dengan Al-Quran dan As-Sunnah, tadi saya sampaikan di depan bagaimana mereka berinteraksi dengan sangat bagus dan kemudian sukses untuk kemudian membawa Islam ini terus berlanjut, tidak berhenti hanya pada masa Rasul tapi berlanjut. Tapi kita akan dapatkan berikutnya sebuah peristiwa-peristiwa yang spektakuler, yang sangat luar biasa, yang saya yakin tidak mereka lakukan hanya karena mereka ingin sekedar berbeda, tapi mereka lakukan itu dengan penuh tanggung jawab karena mereka adalah Al-Khulafa Ar-Rasyidin. Yang pertama adalah apa yang terjadi dengan Khalifah Rasyid Abu Bakar As-Siddiq. Kita tahu bahwa beliau adalah khalifah yang dengan ijtihadnya membuat sebuah terobosan ketika didapatkan bahwa banyak pihak kemudian menolak membayarkan zakat dan bahkan kemudian menghadirkan harokat al-irtidad, para orang-orang yang akan murtad dari al-Islam.
beliau tidak ragu untuk kemudian memerangi mereka. Padahal Umar bin Khattab radhiyallahu anhu waktu itu sudah mengingatkan, dalam suatu riwayat disebutkan bahwa lamma tufi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wastakhlafa Abu Bakrin wa kafara man kafara min al-arab qala Umar ya Abu Bakr kaifa tuqatilu an-nas wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah man qala la ilaha illallah faqad asama minni ma lahu wa nafsuhu illa bihaqqihi wa hisabuhu 'ala Allah. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Tapi kemudian Abu Bakar Siddiq menjawab dengan lantang. Qala Abu Bakar, "Wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz zakati fa inna zakata haqqul mal. Wallahi law mana'uni iqalan abainaqan kanu yu'addunaha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum 'ala maniha." Dan kemudian Umar menyetujui apa yang disampaikan oleh Abu Bakar Siddiq. Sebuah keberanian dari seorang pemimpin untuk menegakkan hukum. Sesuatu yang difahami oleh sahabat yang lain sebagai itu tidak ada pada masa Rasulullah. Abu Bakar Siddiq membuat sebuah pemahaman yang sangat benar untuk kemudian agar Islam tetap jaya, tetap terjaga, tidak dipisah-pisahkan antara satu rukun dengan rukun yang lainnya, dan tidak kemudian orang dengan mudah keluar daripada al-Islam. Tapi kelanjutannya adalah ketika Umar bin Khattab kemudian mengusulkan kepada Khalifah Rasyid Abu Bakar Siddiq agar membukukan Al-Quran. Karena didapatkan bahwa banyak para hufaz Al-Quran telah wafat dalam beragam jihad atau dalam beragam peristiwa jihad. Umar bin Khattab khawatir kalau kemudian para hafadzatul Al-Quran, para penghafal Al-Quran meninggal dan kemudian Al-Quran belum dituliskan, belum dibukukan, dikhawatirkan Al-Quran juga akan terbawa oleh para sahabat yang telah wafat itu. Abu Bakar As-Siddiq tadinya tidak setuju dengan usulan ini dengan alasan seperti yang disampaikan oleh Umar bin Khattab di depan. Beliau mengatakan Rasulullah tidak melakukan itu. Tapi Umar bin Khattab kemudian melakukan sebuah dialog yang intensif sampai akhirnya kemudian Allah membukakan mata hati Abu Bakar As-Siddiq untuk membukukan Al-Quran. Sebuah terobosan yang luar biasa. Pemimpin yang berani melakukan sebuah tindakan-tindakan yang akan menyelamatkan masa depan daripada umat dengan penyelamatan daripada Al-Quran itu. Kita juga mengetahui bahwa Umar bin Khattab adalah sosok yang luar biasa dalam upayanya untuk mengembangkan budaya Islam. Beliau tidak takut sebagaimana yang Rasulullah telah pernah ajarkan, kalimatul hikmatu dawalatul mu'min anna wajadaha fahu ahakku biha. Beliau kemudian tidak takut untuk menerima apa yang diusulkan oleh salah seorang daripada sahabat beliau, Al-Mughirah ibn Syu'bah. Ketika beliau pernah menulis kepada Umar ibn Khattab bahwa Al-Mughirah ibn Syu'bah memiliki seorang budak dari Persia yang terampil dalam pandai besi, tukang ukir dan juga tukang kayu, dan meminta izin kepada khalifah untuk dia bisa masuk ke kota Madinah. Umar bin Khattab tidak ragu untuk mengizinkannya. Sebuah cara pandang yang demikian terbuka untuk memungkinkan umat Islam mengambil pelajaran terbaik teknologi dari manapun juga, termasuk dari orang-orang Persia yang waktu itu belum beragama Islam. Bahkan dalam konteks yang lain, dalam administrasi negara, Khalifah Umar bin Khattab juga memberikan pada kita sebuah cara pandang bagaimana beliau tidak ragu untuk mengakomodasi beberapa prinsip dari cara penyelenggaraan negara yang profesional yang ada di Persia. Seperti mengadopsi sistem administrasi Persia dalam menjalankan pemerintahannya, pembentukan al-mahasil, lembaga yang mengurusi wajib zakat dan pajak, pengangkatan hakim dan gubernur secara langsung dengan pemberian gaji dan tunjangan kepada mereka, mendudukan hakim sebagai pihak yang independen. Beragam perilaku dan cara pengelolaan negara yang ada pada orang-orang Persia yang waktu itu belum beragama Islam diambil oleh Khalifah Umar bin Khattab untuk kemudian dikembangkan. Karena Rasulullah yang pernah mengatakan al-kalimat hikmatu dawalatul mu'min anna wajadaha fahuwa ahakku biha. Kita juga akan mendapatkan bagaimana Khalifah Umar bin Khattab begitu luar biasa membuka musyawarah, termasuk musyawarah tentang cara penentuan penanggalan al-Islam. Kita mengetahui riwayat tentang hal ini begitu banyak, tapi kemudian Umar bin Khattab menyetujui untuk penanggalan al-Islam yang belum terjadi pada Rasulullah itu. Dan itu amat sangat penting. Anda bisa bayangkan kalau negara tanpa penanggalan, kapan akan bergaji, kapan akan liburan, kapan akan tidak jelas. Umar bin Khattab berani membuat sebuah terobosan yang semuanya dalam kerangka untuk justru melaksanakan Al-Quran dan As-Sunnah itu. Banyak hal yang lain yang nanti bisa ditelaah lebih lanjut. Kita juga lihat dari sisi Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu. Beliau melihat suatu perkembangan yang lain daripada Al-Quran. Al-Quran telah dibukukan pada zaman Khalifah Utsman ibn Affan. Ternyata di perkembangannya di lapangannya ternyata menghadirkan Al-Quran yang kemudian dibaca dalam beragam bentuk bacaan. Dan itu bisa menghadirkan fitnah. Dan kemudian Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu membuat suatu
ijtihad dengan membakukan Al-Quran. Dan Al-Quran yang tidak baku kemudian dibakar. Al-Quran yang baku ini kemudian dikirimkan ke 7 kawasan. Selebihnya dibakar supaya tidak terjadi fitnah, karena dikhawatirkan kalau kemudian terjadi khilaf dan ikhtilaf yang kemudian hanya menghadirkan konflik, fitnah akan terjadi dan umat akan mundur kembali. Khalifah Ar-Rasyid Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib. Beliau juga adalah sosok khalifah yang melanjutkan tradisi daripada Khulafaur Ar-Rasyidin sebelumnya. Al-Quran dan Sunnahnya pastilah amat sangat nomor 1. Dan dalam konteks itulah maka beliau berani untuk kemudian ketika mendapatkan laporan bagaimana umat belakangan tidak lagi begitu amat sangat lihai dalam bidang nahwu dan saraf, dalam bidang bahasa Arab. Bahkan kemudian ada yang membaca ungkapan surat Taubah ayat ketiga, innallaha bari'un minal musyrikina wa rasulihi. Tentu mengagetkan, bagaimana mungkin Allah bari'un min rasulihi? Itu adalah karena salah baca. Karena pada waktu itu memang Al-Quran belum ada syakalnya, belum ada AIU-nya, belum ada syakalnya. Kemudian Al-Khalifah Ar-Rasyid Ali bin Abi Thalib memerintahkan pada Abul Aswad Ad-Duali untuk kemudian melakukan sebuah kajian-kajian, tindakan-tindakan, dan menghadirkan apa yang kita kenal belakangan dengan ilmu nahwu. Bayangkan bila seorang khalifah tidak berani untuk kemudian membuat suatu terobosan untuk menyelamatkan Al-Quran dan As-Sunnah, seperti apa kiranya? Kita bisa bayangkan di Indonesia akan menjadi seperti apa. Kayaknya sudah habis waktunya, sudah datang. Baik. Khalifah Ar-Rasyid Ali bin Abi Thalib memberikan kepada kita satu contoh. Pada masa beliaulah terjadi peristiwa Siffin, dan pada masa beliaulah terjadi munculnya mereka-mereka kalangan dari Khawarij yang mengkafirkan umat Islam, mengkafirkan para pimpinan umat Islam. Tapi beliaulah yang kemudian menyelesaikan masalah ini dengan cara amat sangat bijak. Terkait dengan Siffin, beliau mengatakan ketika kalangan Sabain mengatakan tentang bahwa mereka adalah al-Bughat, beliau mengatakan la innamahum ikhwanuna. Tapi hum baru alaina, tapi innamahum kadzalika ikhwanun. Dan kemudian beliau antarkan Sayyidah Aisyah dengan cara yang sangat baik dan sangat terhormat. Tapi terkait dengan para Mu'tazilah, para Al-Khawarij, Ali bin Abi Thalib mengutus putra daripada paman Abdullah bin Abbas untuk berdialog dengan orang Khawarij untuk kemudian membuat mereka taubat, sadar akan kebenaran, untuk kembali pada kebenaran. Begitulah Al-Quran As-Sunnah hidup dalam kehidupan para Khulafaur Ar-Rasyidin untuk menyelamatkan akidah wasatiyah, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah ini menjadi sesuatu yang hadir demikian dinamis, hadir demikian real dan konkret, setiap waktu, setiap saat bisa diwujudkan dan bisa dimunculkan, dan selalu bisa menjadi panduan untuk kehidupan kita dimanapun kita hidup, menghadapi tantangan apapun kita juga, baik dalam konteks pemikiran, baik dalam konteks administrasi negara, relasi hubungan antar beragam pihak. Dan Al-Khulafaur Ar-Rasyidin telah memberikan contoh yang sangat baik kepada kita semuanya. Aku lupa lihada, wastaghfirullahi wa lakum. Mohon maaf bila waktunya berkepanjangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsira diucapkan kepada Yang Berbahagia Dr. Muhammad Hidayat, dan saya kira percaya Dr. Muhammad Hidayat memahami tugas saya kerana beliau adalah seorang speaker di Dewan Parlimen Indonesia. Dan la takhla ya akhi ka'annani Raisul Jalsah wa ana harisun lil waqt. Dan seterusnya saya ingat saya tak perlukan masa yang panjang untuk nak memperkenalkan beliau, sebab saya ingat kalau saya perkenalkan beliau panjang tuan-tuan marah dekat saya. Jadi saya dengan ini menyebut dalam silakan Yang Berbahagia Profesor Madya Dr. Muhammad Asif bin Haji Zainal Abidin untuk terus menyampaikan satu penyampaian yang sangat berharga dan sangat bernilai maknanya kepada kita semua pada pagi yang berbahagia ini, iaitu dalam tajuk Manhaj Ulama Muslihin Mujaddidin. Maka saya jemput dan persilakan Yang Berbahagia Dr. Muhammad Asif Haji Zainal Abidin. Falyatafaddal mashkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Amma ba'd. الأخ رئيس الجلسة يطلبني أن ألخص هذه الورقة في نهاية الخطاب لإخوة العرب، فأرى أن من الأفضل أن ألخصه في بداية الكلام حتى يعني يستطيعون أن يقتطفوا من هنا وهناك. هذه الورقة يعني المتواضعة يتكلم إن شاء الله وتتكلم عن حركة التجديد والإصلاح، متطلباتها وتحدياتها إن شاء الله.
فمن خلال بعض الكلمات العربية إن شاء الله تستطيعون أن تفهم وأقدمها إن شاء الله باللغة الماليزية. Saudara-saudara sekalian, supaya masa kita yang terhad ini, saya sebenarnya tajuknya tentang manhaj, tetapi semua orang telah bercakap tentang manhaj. Saya cuba fokuskan tentang gerakan islah dan tajdid, cabaran dan keperluan. Seperti mana yang kita tahu bahawasanya islah ataupun tajdid tidak semestinya islah, tetapi pembaharuan itu berlaku dalam kehidupan manusia. Manusia sentiasa berubah, sama ada manusia suka ataupun tidak. Tidak ada siapa yang dapat menghalang proses perubahan. 100 tahun yang lepas sudah tidak sama bagaimana 100 tahun kemudian, dan apa yang ada pada hari ini tidak sama dengan masa yang lepas. Cumanya bagaimanakah kita ingin mengendalikan islah Allah atau mengendalikan tajdid, pembaharuan. Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala kepada mereka yang berusaha untuk mentajdidkan manusia ke arah kebaikan, dan memberikan dosa kepada mereka yang merubah manusia ke arah keburukan. Perkembangan yang akhir kita lihat oleh kerana berlakunya proses perkembangan teknologi yang begitu hebat, seperti mana yang disebut oleh salah seorang pengacara Al Jazeera tentang apa yang berlaku perubahan di dunia Arab. The combination of youth and technology is driving a wave of change. Bagaimana perubahan yang telah berlaku dunia Arab yang sukar hendak berubah telah berubah disebabkan kerana teknologi. Kita di Malaysia hari-hari dua ini ada Justin Bieber datang, dan dia ini kita lihat bukan tiba-tiba sambutan kepada dia lebih besar. 17,000 membeli tiket dengan harga 400 lebih. 17,000 semalam. Lebih besar daripada yang datang melihat Imam Masjidil Haram. Dengan terpaksa membeli tiket. Dan kita kata Bieber ni dia seorang yang tidak terkenal. Bukan, dia hanya memperkenalkan dirinya melalui YouTube. Daripada Sabah, daripada Perlis datang baca start, kerana semata-mata ingin melihat seorang yang diperkenalkan melalui YouTube saja. Dengan pengaruh teknologi yang ada pada hari ini, tidak ada kuasa yang boleh menghalang perubahan dan penyampaian maklumat kepada pihak lain. Hatta rejim-rejim yang kuat, mereka gagal untuk menghalang proses perubahan yang ada. Maka para golongan ataupun umat Islam yang hendak melakukan perubahan dan tajdid, hendaklah mengambil kesempatan daripada perubahan teknologi ataupun kemampuan teknologi yang akhir ini. Allah Subhanahu wa taala apabila menceritakan tentang Zulkarnain menyatakan, inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa fa atba'a sababa. Allah Ta'ala telah menempatkan di atas muka bumi dan memberikan ruang kepadanya untuk mencapai setiap perkara melalui sebab, dan Zulkarnain mengikut sebab itu. Salah satu sebab yang paling kuat pada masa ini ialah penggunaan teknologi yang membolehkan generasi muda dan umat Islam sampai ide-ide perubahan, ide-ide kehendak-kehendak kepada pembaharuan yang diperlukan oleh umat ini. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, untuk merubah manusia dalam banyak perkara mudah, tetapi dua perkara yang paling mencabar untuk mengubah manusia. Pertama, mengubah dalam sudut politik. Yang kedua, mengubah perkara berhubung dengan agama. Mengubah perkara berhubungan dengan agama dan politik kerana kedua-dua tempat ini mempunyai pihak yang sangat berpengaruh, dan mereka mempunyai kepentingan yang besar yang tidak mudah untuk kita hapuskannya ataupun tukar. Ia bukan saja di dalam Islam, tetapi juga di dalam agama-agama lain. Jika kita melihat gerakan movement yang paling terbesar, iaitu Christian Reform Movement, gerakan perubahan yang terbesar yang dilakukan oleh Martin Luther, yang telah menghasilkan mazhab Protestan, iaitu gerakan yang paling besar yang mengubah Kristian. Sebenarnya duka cita Martin Luther ni tak jumpa Islam. Dia menentang gereja kerana gereja telah menyalahgunakan agama. Padri-padri menjual risalah-risalah keampunan, beli risalah dapat ampun.
nak ampun mari kepada padri. Martin Luther telah melihat ini sebagai satu penyelewengan dan sentiasa mendesak Pope dan mendesak pihak gereja Katolik mengembalikan agama kepada nas, iaitu kepada Bible, dan menganggap padri-padri telah mengamalkan wang harta benda orang ramai secara zalim. Ini sama yang Al-Quran sebut, ya ayyuhalladzina amanu inna kathiran minal ahbar warruhban la yakuluna amwalan nas bil batil. Wahai orang-orang yang beriman, kebanyakan padri dan pendeta makan harta benda orang secara batil. Martin Luther hampir dibunuh, ribuan manusia mati, tetapi akhirnya reform berlaku di Eropah dan berlaku dalam dunia Kristian. Begitu juga apa yang dilakukan ini, cabaran yang besar, korban, kerana dia cuba melakukan perubahan dalam agama. Kedua contoh yang besar ialah contoh apa yang dilakukan oleh Nelson Mandela, yang cuba mengubah lanskap politik. Kerana di situ adanya pengaruh manusia. Maka kita tengok Mandela juga 27 tahun satu penderitaan yang dilalui. Dia sabar dalam melakukan perubahan. Kita boleh baca dalam bukunya Long Walk to Freedom yang ditulis oleh Mandela. Apa yang saya nak sampaikan? Perubahan dalam dua institusi ini paling bahaya. Kalaulah orang lain yang tidak beriman kepada Allah dan Rasul, mereka sanggup untuk mengorbankan diri mereka demi perubahan, mengapa orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul tidak sanggup untuk melakukan perubahan keadaan manusia berpegang kepada ajaran Allah dan Rasul? Dua gabungan ini, kuasa dan politik. Kuasa sebab itu memerlu untuk mempengaruhi manusia, memerlukan kepercayaan manusia. Maka ramai orang-orang yang berkuasa memasukkan unsur agama di dalam kuasa. Sama ada ia masukkan dengan ikhlas kerana dia cintakan agama, ataupun dia masukkan kerana dia nak menguasai supaya rakyat berpegang dan fanatik terpengaruh dengannya. Fir'aun yang menyebut ana rabbukumul a'la bertujuan supaya minda manusia terpengaruh dengannya. Demikian juga kita lihat pihak agama. Bila orang ada pengaruh agama, sebenarnya dia ada pengaruh politik. Bila kita ada pengaruh agama, kita ada pengaruh politik. Tok guru, syekh kadang-kadang menguasai rakyat lebih daripada apa yang mampu dikuasai oleh orang politik. Ini dua kawasan yang paling kuat. Sebab itu saya suruh buat contoh. Tu imam di hujung kampung yang mana allowance dia pun sikit saja, tapi kalau kita suruh dia berhenti, dia tak mau berhenti. Walaupun suara dia dah tak keluar, walaupun dia dah lemah. Bukan kerana jawatan imam itu, tetapi pengaruh kepada jawatan itu. Sebab itu bila mari mana tu imam muda sedap macam mana pun, dia tetap kata tajwid salah walaupun dia baca salah. Sebabnya ialah kerana soal bagaimana kedudukan itu. Sebab itu Al-Imam Sufyan Al-Thawri menyebut bahawasanya ma ra'aitu zuhda fi syai'in aqalla minhu fi ri'asa. Tara rajul yazhadu fil mat'am wal mashrab wal mal wal siyab fa in nuzi'a ar-ri'asa fa in nuzi'a ar-ri'asa hama 'alaiha wa 'ada. Dia kata aku paling kurang sekali nak tengok orang zuhud ni dalam kuasa. Mungkin seorang boleh zuhud dalam pakaian, makanan, minuman, tapi jika kena tanggungjawatan, dia perang habis-habisan. Ini adalah realiti. Maka sesiapa yang ingin melakukan perubahan ke dalam dua bidang ini, mesti tahu dia akan menghadapi cabaran yang paling besar yang telah dilalui oleh semua pihak, rentas agama dan rentas kaum. Apabila dua pihak ini terancam, mereka akan mengambil beberapa tindakan. Pertama, sama ada mereka menggabungkan diri atau mereka berpisah. Jika mereka rasa suatu pembaharuan itu mengancam kuasa dan pihak agama juga mengancam institusinya, mereka akan bergabung. Kadang-kadang mereka akan berpisah. Pergabungan antara kuasa dan agama dan kuasa, kadang-kadang untuk Allah Subhanahu Wa Taala, untuk kebaikan rakyat. Kadang-kadang pergabungan antara pihak agama dan penguasa. Kuasa pihak politik ingin menguatkan diri mereka dengan kuasa agama, dan pihak agama ingin menguatkan diri mereka dengan menggunakan kuasa politik. Itu adalah realiti yang berlaku pada alam ini. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, pun begitu Allah Subhanahu Wa Taala mentakdirkan supaya menetapkan bahawasanya umat ini sentiasa akan ada pembaharuan. Nabi SAW dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dawud menyebut,
Inna Allah yab'atsu li hadhihi al-ummah ala ra'si kulli mi'ati sanah man yujaddidu laha dinaha. Allah Ta'ala menghantar bagi umat ini bagi setiap 100 tahun man, sesiapa yang membaharukan untuk dia agama dia. Al-Imam Ibn Athir ketika membahaskan perkataan man, banyak sarjana membahaskan tentang tajdid dan reform atau revival ini, tapi yang pentingnya Al-Imam Ibn Athir menyatakan perkataan man boleh untuk mufrad dan boleh untuk jamak. Dengan itu kemungkinan mereka yang melakukan perubahan bagi setiap zaman itu ramai, mungkin sedikit, mungkin lebih pada seorang, mungkin ramai. Yang penting apapun kita yang berada ni, kita tidak mujaddid, tetapi kita ingin menyumbang kepada harakah pembaharuan yang telah dilakukan oleh gerakan-gerakan yang membawa manusia kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Kita ingin supaya kita ada saham dalam perjalanan ini, yang mana apabila kita berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita membantu urusan dakwah, urusan islah, membaiki umat manusia. Dan manusia seperti mana yang kita tahu, manusia boleh menghalang berbagai cara, tapi mereka tidak boleh menghalang pembaharuan. Imam Ahmad bin Hanbal yang disebat dan dihukum sebagai sesat oleh Ahmad bin Abi Du'ad. Dengan hari ini siapa yang mengenal Ahmad bin Abi Du'ad? Qadi Mu'tazilah yang amat berkuasa di Baghdad. Tetapi yang orang ingat ialah Ahmad bin Hanbal. Dan legasi Ahmad bin Hanbal sampai kepada kita. Apabila orang menyebutnya, orang menyebut Imam Ahlus Sunnati wal Jamaah. Apabila orang telah mempenjarakan Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullahu ta'ala. Tapi hari ini masa telah berjalan, berapa ramai pemikiran yang dilontarkan oleh Ibn Taimiyah. Tubuhnya dipenjara, pemikirannya telah merentasi zaman, merentasi tempat, dan telah membaiki banyak keadaan. Sesungguhnya tanggungjawab melakukan reform, tanggungjawab melakukan perubahan ialah tanggungjawab yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah amanahkan kepada kita semua. Dalam masa yang terhad ini, maka saya membaca hadis apa yang patut kita buat, iaitu yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadis Al-Bazzar dan Al-Bayhaqi, yahmilu hadzal ilm min kulli khalafin uduluh yanfuna anhu tahrif al-ghalin wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin. Ilmu ini akan dibawa oleh bagi setiap generasi udul, orang-orang yang adil, yang amanah, yang akan menyambung tanggungjawab ini. Kerja mereka ialah menafikan an tahrif al-ghalin, penyelewengan golongan yang melampau, wa intihal al-mubtilin, tokok tambah orang yang menambah-nambah agama apa yang tak diajar, dan wa ta'wilul jahilin, dan takwilan orang-orang yang jahil. Inilah kerja yang besar yang mesti dilakukan oleh gerakan pembaharuan, iaitu menafikan segala tokok tambah pembohongan terhadap agama, dan menafikan tokok tambah kepada agama. Tahriful ghalin, orang melampau, Syiah, Ghulat, tarekat-tarekat yang melampau, yang sehingga meletakkan lebih daripada apa yang diminta oleh Allah dan Rasul. Khawarij, takfir dan seumpamanya. Kemudian gerakan intihal mubtilin, hadis palsu, tokok tambah agama, dan kemudian juga takwil jahilin, gerakan-gerakan yang mentakwilkan Islam lain daripada nas yang dimaksudkan oleh Allah dan Rasul. Imam Ahmad ketika menyebut hadis ini, dia menyatakan fanadharna fa idza fi ra'sil mi'ah Umar bin Abdul Aziz wa fi ra'sil mi'atain Asy-Syafi'i. Dan kami telah lihat pada hadis ini, kami dapati pada 100 yang pertama Umar bin Abdul Aziz, dan 100 yang kedua ialah Imam Syafi'i. Saya rasa saya dah ambil 10 minit. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin, Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa dhakkirna ma nasina wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Yang dihormati al-fadil pengurusi jalsah kita pada petang ini, ashabul fadilah, al-ulama wal masyayikh, tuan-tuan guru, ustaz-ustaz, ustazah, muslimin dan muslimat, para peserta sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana dengan limpah kurnia-Nya
dapat kita berkumpul pada hari ini dalam majlis ilmu yang membincangkan banyak perkara yang lebih tertumpu kepada asas perbincangan yang perlu dibincang. Saya sangat tertarik kepada ucapan-ucapan, kata-kata daripada tuan-tuan guru kita yang telah lepas. Di antaranya apa yang disebut oleh Al-Fadhil Dr. Muhammad Aradi di awal pagi, dan juga Dr. Ismail Lutfi disambung oleh Datuk Dr. Johari tadi, bahawa kita banyak lagi benda-benda yang belum selesai di dalam perbincangan kita tentang berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah ini. Tajuk yang diberi untuk diperbahaskan ana dan sahabat kita Dr. Sufyan, iaitulah kesan-kesan berpegang dengan Al-Quran dan Sunnah dalam masalah fiqh dan usulnya. Apabila sebut tentang fiqh, ana yakin dan percaya ramai di kalangan kita faham apa itu fiqh. Dan apabila sebut tentang usulul fiqh, mungkin di sini ada lagi yang tidak jelas apa makna usul fiqh itu sendiri. Apalagi ditambah oleh sahibul fadilah Dr. Abdul Rahman As-Sudais pagi tadi tentang maqasidus syariah. Suatu lagi ilmu yang perlu diperbahaskan, iaitu ilmu tentang objektif syarak. Karena apabila kita memahami tentang usul al-fiqh, baru kita faham kenapa berbezanya pandangan ulama dalam masalah-masalah, sehingga timbulnya 4 mazhab yang masyhur dalam dunia hari ini. Dan kita kena ingat, kalau kita belajar dalam tarikh tasyri' al-islami, sejarah perundangan Islam, mazhab dalam Islam ni bukan setakat 4 itu saja dalam lingkungan ahli sunnah. Lebih daripada itu, yang masyhurnya iaitulah ada 13 mazhab. Kita dah sebut 4 ni, kita rasa letih. Dan kalau keluar daripada mazhab Syafi'i, kita sudah keletihan, sudah merah mata kita. Apalagi kalau kita bawa 13 mazhab yang mu'tabar, yang seluruhnya duduk dalam lingkungan ulama salaf di dalam kelompok ahli sunnah wal jamaah. Maka ilmu-ilmu yang ada ini perlu kita perbahaskan, dan kita perlu sedar bahawa manusia ini tidak lari daripada berikhtilaf. Sebagaimana tuan-tuan boleh tengok dalam kertas yang anda catatkan di sini di muka surat 2, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walau syaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidah wa la yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk wa lidzalika khalaqahum. Maksudnya, kalaulah Tuhan menghendaki, tentulah dia menjadikan manusia umat yang satu. Allah Ta'ala jadikan manusia ini satu je, serupa dan satu cita rasa, satu pegangan, satu akidah. Tetapi dia tidak berbuat demikian. Kerana itulah mereka terus menerus berselisih, kecuali orang-orang yang dirahmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di sini kita lihat apa yang telah dicatatkan oleh Al-Imam Al-Hafiz Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala dalam tafsirnya. Dia mengatakan perbezaan pendapat di kalangan manusia dalam perkara agama, i'tiqad, cara hidup, mazhab dan pandangan akan berterusan berlaku. Kata Ikrimah rahimahullah, manusia adalah berbeza dalam menerima petunjuk hidayah Allah. Ada yang terima hidayah dan ada yang tidak terima. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala ketika menjelaskan ayat ini, perbezaan juga berlaku dalam menerima rezeki. Ada yang kaya dan ada yang miskin. Al-Imam Ibnu Katsir akhirnya memilih pendapat yang pertama sebagai tafsiran yang paling tepat untuk ayat di atas. Kemudian dalam ayat ini Allah Ta'ala mengatakan illa man rahima rabbuk, kecuali orang-orang yang diberi rahmat oleh Tuhan. Siapakah dalam mukhtalifin ini, dalam orang-orang yang berbeza pandangan, berbeza dalam semua sudut ini? Orang-orang yang mendapat rahmat daripada Allah Ta'ala itu siapa? Iaitulah mereka yang diberi rahmat dari kalangan pengikut Rasul-Rasul alaihimussalatu wassalam, yaitu mereka yang berpegang dengan seluruh ajaran yang diperintah oleh Allah
dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Maka inilah perbincangan kita pada hari ini, yaitulah tentang al-i'tisam bil kitab was sunnah. Karena ini orang yang berpegang dengan dua asas ini termasuk di kalangan orang man rahimah rabbuk, orang-orang yang mendapat rahmat daripada Tuhan. Al-Imam Qatadah, seorang ulama tafsir, mengatakan orang yang mendapat rahmat itu iaitulah ahlul jamaah. Ahlul jamaah, orang yang ikut jamaah yang telah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, walaupun tempat dan kedudukan mereka berjauhan dan berbeza. Ahlu maksiat pula ialah ahlu al-furqah. Tukar daripada I kepada U. Ahlul furqah maknanya orang-orang yang berpecah. Walaupun tempat dan kedudukan mereka sama, tetapi pegangan mereka, i'tiqad mereka tidak sama. Maka di sini kalau kita lihat penjelasan daripada ayat ini menunjukkan kepada kita bahawa manusia ini akan terus berikhtilaf. Karena itu kita lihat para ulama ketika membahaskan tentang ikhtilaf ini, mereka telah membagikan ikhtilaf itu ada beberapa kategori. Dalam muka surat 7, pembahagian ikhtilaf, ada al-khilaf al-maqbul. Saya tak nak bahas dari sudut perbezaan di antara ikhtilaf dan khilaf. Kerana sebahagian kata khilaf itu dilarang, ikhtilaf itu tidak apa. Tapi kesimpulan yang dibuat oleh fuqaha boleh diguna dua-dua pakai. Al-khilaf maqbul, perbezaan pandangan yang diterima, yang disebut sebagai ikhtilafut tanawwu', perbezaan yang pelbagai. Yang dibuat contoh di sini seperti dalam bab haji. Bila kita pergi ke Mekah, haji disebut dengan ada 3 jenis. Kita boleh buat cara ifrad, cara qiran dan cara tamattu'. Jadi ketiga-tiganya boleh dipilih dan masih dalam lingkungan yang dibenarkan. Itu contoh. Kemudian al-khilaful mazmum, khilaf yang dicela, iaitulah khilaf ini berpunca daripada 4 sebab. Yang pertama sebab kejahilan, kezaliman dan pendahakaan, mengikut hawa nafsu, menyalahi manhaj nabawi dan penerimaan hukum syarak dan cara mengamalkannya. Itu khilaf yang kedua, ini memang kena hapuskan. Kemudian al-khilaf as-sa'iq, khilaf yang ketiga iaitulah khilaf yang harus dan dapat diterima. Apa jenis ini? Khilaf ini ialah perbezaan yang berlaku di kalangan ulama mujtahidin dalam masalah ijtihadiyah. Jadi kita kena lihat khilaf ini ada dalam, bila kita sebut tentang khilaf, kita kena tahu ulama boleh berikhtilaf dalam masalah ijtihad. Tapi dalam masalah yang sudah ada nas yang qat'i tidak ada ikhtilaf. Nas yang qat'i contoh di sini tentang apa ni? Fardu salat. Allah Taala kata salat wajib. Bila ada kata tak wajib, maka kita tak payah bahas lagi. Bila Al-Quran sebut tentang haram, dalam Al-Quran tersebut haram haram judi, haram benda haram itu, maka pada waktu itu tidak ada khilaf lagi di situ. Kalau lagi ada orang yang baru sedar daripada mimpi, dia kata dia tak jumpa dalam Quran haram judi contohnya, maka orang ini boleh dianggap sebagai orang yang bermimpi di siang hari kerana sudah jelas. Jadi cuma apa benda yang boleh ikhtilaf dalam masalah ini? Nak menentukan jenis-jenis pengharaman tersebut, maka berlakulah sedikit perbincangan di kalangan para ulama. Maka khilaf ialah perbezaan yang berlaku di kalangan ulama mujtahidin dalam masalah ijtihad, iaitulah masalah yang tidak terdapat nas qat'i. Namun demikian, khilaf ini dapat diterima dengan syarat-syarat berikut. Ini telah digariskan oleh ulama. Yang pertama, hendaklah khilaf itu berlaku di kalangan ulama. Hari ini kalau tuan-tuan perhati, muslimin dan muslimat, apabila ada satu-satu perkara yang nak dibahaskan yang agak menyedihkan kita, satu fenomena dalam negara, dalam masyarakat kita, dia bukan bincang di kalangan sama ulama, tapi dia tanya orang. Contohnya bila nak kita nak haramkan satu-satu benda, ada penentangan daripada mana-mana pihak tentang satu-satu permainan ke satu apa, televisyen, TV, radio, pergi tanya orang tepi jalan. Apa pandangan awak tentang ini? Ada ulama tak setuju benda ni? Oi, tak logik ini, rigid sangat ini, menyekat kebebasan. Dia pergi tanya orang awam. Yang kita boleh ikhtilaf bukan dengan orang masyarakat awam. Kalau tanya semua orang ni punah habis dunia hari ini. Yang boleh berikhtilaf dalam masalah hukum, iaitulah para ulama. Para ulama akan berlaku
yang ada kelayakan dalam agama. Yang kedua adalah ijtihad dan khilaf mereka itu dalam masalah far'iyah yang tidak ada dalil qat'i yang berhubung dengannya. Maka yang ketiga hendaklah tujuan masing-masing untuk mencapai kebenaran yang betul, bukan nak menegakkan kedudukan. Yang keempat, setiap orang faqih itu telah mencurahkan seluruh tenaganya bagi mencapai kebenaran. Maka ini dipanggil khilaf yang dibolehkan, karena itulah tersebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk peringatan peristiwa, saya tengok dalam kertas saya ni hadis-hadis itu ada terbalik Jadi kalau baca tak kena tu, kena rujuk balik lah. Sebelum dicetak nanti betul balik. Nabi sallallahu di antaranya hadis, iza hakamal hakim fajtahada thumma asaba falahu ajran. Nabi sallallahu mengatakan apabila seorang itu berijtihad, kalau ijtihadnya betul maka diberi 2 pahala. Kalau salah dapat 1 pahala. Ini menunjukkan bahawa khilaf itu berlaku. Baik. Kita berpindah kepada tajuk yang seterusnya, itulah sebab-sebab berlaku khilaf ataupun ikhtilaf di kalangan ulama. Sebabnya kita kena ingat ada beberapa punca, beberapa faktor, tapi para ulama al-mujtahidun, mereka apabila berikhtilaf, ikhtilaf dengan ilmu, bukan ikhtilaf dengan perasaan ataupun emosi. Saya bawa sini contoh 3 orang ulama daripada Iraq berkumpul di Mekah. Sebagaimana dicerita oleh seorang yang bernama Abdul Waris Ibn Sa'id. Dia kata, waktu saya pergi ke Mekah, saya jumpa dengan 3 orang ulama besar. Siapa mereka itu? Iaitulah Imam Abu Hanifah, An-Nu'man bin Thabit, Muhammad bin Abdurrahman Ibn Abi Layla, dan Abdullah Ibn Shubrumah. Abu Hanifah, Ibn Abi Layla, dan Ibn Shubrumah. 3 orang ulama ni mari daripada satu negeri, Iraq. Kita letak negeri. Dia pergi tanya. Dia kata, Tuan Syekh Abu Hanifah, saya nak tanya hukum satu. Apakah hukum orang ini jual barang bersyarat? Sah ke tak sah? Imam Abu Hanifah kata apa? Jualan itu batal, syarat pun batal. Tak apa. Dia pergi pula jumpa dengan Ibnu Abi Layla. Soalan yang sama, apakah hukum jual bersyarat? Ibn Abi Layla kata apa? Dia kata jualan sah, syaratnya batal. Giling kepala Abdul Waris. Dia kata 2. Dia pergi cari Ibn Shubrumah pula, tanya soalan yang sama. Ibn Shubrumah kata apa? Jualannya sah, syaratnya sah. Dia kata, ya subhanallah, 3 ulama mari daripada Iraq memberi jawapan yang berbeza-beza. Kenapa? Dia tak puas hati, dia tak tahu. Ini beza di antara Abdul Waris dengan zaman kita hari ni. Zaman kita hari ni, kalau tanya Abu Anas kata tak boleh. Dia pergi tanya orang ustaz lain pula kata boleh. Oh, dia kata Abu Anas tak betul tu. Dia bagi selalu, dia hak betul. Itu jadi masalah. Ataupun dia mari itu hukum dah ada dalam kepala dia. Dia bukan mari nak tanya, dia belajar dengan malaikat. Dia panggil soalan malaikat. Dengar cerita malaikat. Malaikat ni dia mari tanya Nabi, bukan tak tahu apa iman, apa Islam, apa ihsan. Mari tanya tu nak mengikrarkan. Jadi dia mari tanya, kalau saya jawab tak betul dengan dia nak, oh dia kata tak betul. Ini dipanggil soalan malaikat ni cara lalu. Jadi masalah kita hari ni. Baiklah, terekahkan cerita ngurusi asyik jelingnya tu. Dia kata apa ni? Abdul Waris balik semula kepada Abu Hanifah. Abu Hanifah kata, aku tak tahu apa 2 orang tu cakap. Yang aku tahunya, aku dengar hadis Nabi, haddasani fulan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita larang daripada jual bersyarat. Maka jualnya batal, syaratnya batal. Dia pergi pula Ibnu Abi Layla, dia kata aku tak tahu. Aku tak tahu apa yang Abu Hanifah dengan seorang lagi kawan dia tu. Yang aku tahunya, pernah Aisyah minta izin dengan Nabi nak beli Barirah, tapi tuan dia kata syaratnya walak kepada mereka. Nabi membatalkan syarat, membenarkan jual. Dia kata syaratnya batal, jualannya sah. Dia pergi kepada yang ketiga pula, Ibnu Shubrumah. Ibnu Shubrumah kata pernah Nabi SAW beli unta daripada Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, bersyarat sampai Jabir nak naik sampai ke Madinah. Nabi kita kata sah, maka dia kata jualnya sah, syaratnya sah. Di sinilah baru kita nampak, tuan-tuan muslimin dan muslimat, bahawa apabila berlakunya ikhtilaf ulama, pada waktu itu kita kena teliti kenapa mereka berikhtilaf. Mesti ada sebab, ada sandaran, masing-masing berpegang kepada sunnah Nabi SAW yang sampai kepada mereka. Apabila kita pergi secara umumnya, apakah punca berlaku khilaf
di kalangan ulama. Itu zaman dulu. Zaman kita ini berkhilaf di kalangan ustaz-ustaz. Yang pertama sekali, faktor ilmiah, dia ada dua faktor. Sama ada faktor ilmiah dan faktor bukan ilmiah. Faktor bukan ilmiah, yang pertama sekali mungkin didorongi oleh perasaan hawa nafsu yang tinggi. Bila dia boleh bercakap, bila dia dicanggah oleh orang lain, dia tahu yang dia tu tak betul, tapi nak terima pandangan tak boleh. Sebab itulah kita rasa susah dalam masalah ini. Nabi SAW telah beri amaran, dabba ilaikum da'ul umam qablakum. Nabi kata telah berjangkit kepada kamu penyakit umat-umat sebelum kamu, iaitulah penyakit al-hasad wal baghdha, penyakit hasad, penyakit benci, marah pada orang. Maka inilah di antara punca besar yang berlaku hari ini. Bila kita tengok kawan-kawan yang tidak setuju dengan pandangan orang lain, dia mudah dia buka balik ilmu al-jarh wa ta'dil yang telah dibincang oleh para ulama. Apabila nak menjaga hadis, mereka ada sebuah ilmu dia panggil al-jarh wa ta'dil. Maknanya dia boleh cek seorang-seorang rawi hadis. Hari ini pun ilmu ni telah diguna pakai untuk mengecek ustaz-ustaz yang tidak sependapat dengan kita. Yang kedua, masalah kejahilan dan dipengaruhi oleh sifat-sifat yang tidak baik. Ini pun satu masalah juga. Jadi kita ringkas, kemudian saya nak pergi perbincangan yang sepatutnya dibincangkan, iaitulah tentang faktor ilmiah. Faktor ilmiah yang pertama disebut oleh para ulama dalam kitab-kitab usul al-fiqh, membahaskan masalah ini. Dia kata perbezaan dari segi akal fikiran, kefahaman dan kemampuan menguasai ilmu. Jadi ada orang ni dia tajam pemikiran dia, bila dia belajar dia boleh mengeluarkan hukum istinbat. Ada orang dia tak boleh, satu campur satu pun kena buka kalkulator nak campur. Itu kita bukan nak, dah jadi macam tu dah, jadi trend. Jadi ada orang ni 1000 juta dia boleh kira dengan tangan dia, dengan otak dia ya. Maka itu dipanggil tafawut al-ilmi. Kita tak usah kata apalah, kita banding dengan kawan-kawan kita, anak-anak kita sendiri pun. Seorang tak ada 10 orang anak, ayah dia cerdik, maknya cerdik, makanan cukup, susu pagi dia tak pagi dah. Tapi ada yang SPM-nya dapat 10, dapat 20, ada yang SPM-nya kena ulang 2 kali. Itu menunjukkan bahawa manusia ini telah ditentukan tafawut al-idrakul al-fahm. Yang kedua, yang besarnya bagi anak lah, iaitulah perbezaan penguasaan ilmu dan masdarut talaqqi, sumber tempat menerima ilmu. Ini sangat penting. Kerana kesan seorang itu akan turun kepada orang ini bila mereka menimba ilmu di satu-satu tempat yang mereka diajar supaya tidak keluar daripada garisan ini. Kalau keluar, mana kamu bukan lagi daripada kelompok orang-orang yang betul, orang yang benar. Maka inilah menjadi satu benda yang penting. Apabila kita nak belajar, kita nak baca buku, kita nak talaqi, nak mencari ilmu ni, biarlah daripada sumber-sumber yang betul, yang tepat. Kerana manusia tak boleh lari. Kita ni akan ada perasaan kita menghormati guru. Itu satu kebaikan. Kalau tak hormat guru itu tak baik. Tapi menghormati guru jangan sampai peringkat takdis. Jadi saya tengok apa yang disebut dalam Sat Khabar ini pun, kita masih lagi hari ini berkisah kepada imam kita Syekh Sudais hafizahullah taala. Jadi katanya laporan yang ditulis apa yang insiden yang berlaku di semalam lepas sembahyang Jumaat itu gara-gara mengambil berkat. Dia tak tahu siapa dah. Sedangkan orang-orang yang mari daripada Mekah, daripada Madinah, daripada Arab Saudi ini khususnya, sudah dicop dengan dia punya tanda-tanda tertentu. Tapi kenapa bila Imam Sudais mari, orang serbu dia lebih daripada apa benda. Kalau kita biar Sudais, saya ingat mati dekat masjid wilayah semalam. Alhamdulillah Allah Ta'ala selamatkan dia. Hasil daripada berkat. Masa tak cukup, kalau tidak saya cerita zaman dulu berlaku di antara dua orang syekh. Biasalah kalau kita belajar dalam fiqh Syafi'i ini, Ibnu Hajar dengan Ramli pun dia ada khilaf dua tu, sampai ulama kita boleh terima sah tak sah dalam bab salat dua orang ni. Jadi ada tok guru ni, bila dia tengok orang ni tok guru seorang lagi mendapat sambutan yang hebat, dia kata macam mana aku nak lawan orang ni. Dia pergi dalam ceramah dia, dalam kuliah dia beritahu tok guru seorang lagi tu memang hebat, anak murid dia ramai, berkat dia kuat dia. Di manakah tempat yang paling berkat sekali di tok guru, tempat tubuh tok guru ni? Dia kata di janggut dia.
Nak ambil air payah dia pakai serban kata zaman dulu. Jadi kalau kamu nak berkat dalam hidup kamu, mesti dapatkan sorak janggut Tok Guru tu. Allah, tuan-tuan boleh bayangkan apa jadi Tok Guru tu hari. Orang pergi duduk, dia kata Tok Guru dia pelik lah. Biasanya kalau dia nak kuliah, dia kena panggil orang duduk dekat-dekat. Hari ni memang penuh dekat dia. Duk tunggu habis mengajar Wasallallahu alaihi wasallam Muhammad tu terus. Lepas dia mengajar, semua serbu nak ambil, nak dapatkan janggut Tok Guru seorang. Ini dia panggil cerita orang dulu memang kadang-kadang memberi juga cerita kepada kita. Jadi masdarut talaqi, sumber tempat pengajian itu sendiri memberi kesan kepada berlakunya ikhtilaf di kalangan para ulama dan juga dalam masyarakat hari ini. Kemudian disebut lagi tentang penguasaan bahasa Arab. Bahasa Arab pun telah disebut di awal pagi tadi. Kemudian khilaf tentang hujah beberapa hukum. Dan juga yang kelima, ikhtilaf tentang penggunaan hadis. Jadi bila sebuah hadis, semua orang nak. Siapa tak nak hadis? Semua orang nak hadis. Cuma ikhtilaf hari ini yang anda nampak yang besarnya dalam masalah hadis dhaif. Setakat mana kita boleh guna hadis dhaif ni ataupun condemn terus. Bila sebut je hadis dhaif, tak boleh pakai. Kita kena ingat, ana senarai beberapa hadis, beberapa amalan dalam dunia hari ini. Dalam Rodi Aikim saya dah sebut dalam beberapa minggu yang dulu tentang beberapa solat sunat. Contohnya sunat tasbih. Sunat tasbih ni ramai ulama-ulama yang kata tak sabit, sehingga mengatakan ini salah solat bid'ah. Tapi ramai pula yang mengisbatkannya, termasuk ulama mutaakhir yang mengatakan hadis itu boleh diterima. Maka di sini memberi pengertian kepada kita bahawa tidak senang. Bukan senang nak menghapuskan ikhtilaf di kalangan para ulama, dan bukan senang nak menghilangkan masalah ikhtilaf di kalangan masyarakat. Tetapi apabila benda ini setelah berlaku, kalau istilah bahasa Arab dikata al-fa'su 'ala ar-ra'si, kapak telah di atas kepala. Itu istilah masalah orang Arab. Maknanya benda itu dah berlaku. Maka perlu sangat kita pergi kepada di sini kepada kaedah-kaedah ataupun adab-adab apabila kita berlakunya ikhtilaf di kalangan masyarakat. Kita nak kata hari ini, dunia hari ini tak boleh lagi kita mesti mazhab Syafi'i. Saya nak syorkan kepada pelajar-pelajar di IPTS ke A ke tak kira lah. Cuba saudara-saudari, pelajar-pelajar kumpul hari ini beberapa pandangan lain daripada mazhab Syafi'i yang telah digunakan secara resmi di Malaysia. Sama ada peringkat wilayah persekutuan, peringkat negeri-negeri, untuk kita kemukakan kepada sahabat-sahabat kita, ustaz-ustaz kita yang mati ke diri mempertahankan mesti mazhab Syafi'i. Berapa banyak sudah selain daripada fitrah, zakat fitrah, berapa banyak sudah masalah lain yang telah digunakan pakai di dalam negara secara resmi. Ini kita nak. Kemudian kitab yang dikeluarkan secara resmi oleh JAKIM, kitab Mestika Hadis, dalam jilid yang pertama, mereka mengatakan bahawa ketika menafsirkan hadis wajib membantu orang Islam. Ahli panel penulis Mestika Hadis rahimahumullah ta'ala mengatakan bahawa kita wajib membantu umat Islam dalam semua sudut, termasuk dalam perkara-perkara fiqh. Kalau tak boleh selesai dengan fiqh Syafi'i, tuan mesti membantu mereka walaupun daripada mana-mana mazhab yang ahli sunnah. Ini menunjukkan bahawa macam satu perkara yang telah pun mereka memahami suasana yang ada hari ini, yang tidak boleh kita berkeras bahawa kita mesti mazhab Syafi'i. Saya tengok ulasan-ulasan orang muda dalam Facebook, mereka gembira apabila Al-Fadhil Tuan Imam kita Syekh Sudis, beberapa masjid yang dia pergi ni, dia kuatkan sikit baca bismillah dia. Oh, gembira dia. Dia kata Syekh Sudis pun faham. Ada ikhtilaf. Cantik. Waktu 2 minggu lepas saya pergi ke China. China ni mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi ni dia angkat takbir, angkat tangan sekali ya, takbiratul ihram Allahu akbar. Lepas tu dia tak angkat dah. Kita hok biasa dah angkat tangan, angkat juga. Kena 2 kali angkat, tengok orang sebelah tak angkat, kita pun berhenti juga. Ingat cerita Imam Syafi'i katanya pergi kubur Imam Abu Hanifah tak baca kunut. Kata ni cerita aku kena buat begini. Kita bimbang takut Cina tanya duk terbang apa pula orang duk sembahyang kan. Bimbang tu pasal. Jadi dia panggil itu fiqhul khilaf ni penting. Nak cerita Cina pun tak sempat dah ni. Baca dalam Facebook lah Cina ni. Dia sembahyang Jumaat, sebelum sembahyang Jumaat dia tu
satu tempat saya pergi Masjid Dongguan di di sini. Masjid ni semaya Jumaat 40,000 jemaah. Semaya Jumaat, masya-Allah. Kita duk pergi ke Beijing cari kain sutra dengan genda kaki, tak lupa hal ini. Jadi waktu semaya Jumaat dia isytihar ke bahasa Cina, saya tak faham. Ini masalah ikhtilaf juga ni. Rupanya dia isytihar tu kita pun takbir kita semaya Jumaat, Allahu Akbar. Bunyi pula Allahu Akbar yang kedua. Rupanya dia semaya mayat sebelum semaya Jumaat. Baiklah. Kita pergi kepada tajuk yang terakhir tentang adab-adab ikhtilaf. Apabila kita berikhtilaf, kita kena ingat, kita nak jadikan manusia ni satu tak mungkin. Perbezaan pandangan sudah ada, dan kita yang rasa, yang sangat semangat berpegang dengan kitab dan sunnah ini pun kita kena teliti. Ada benda, banyak perkara yang boleh ikhtilaf. Ada benda bukan mujma'un alaihi. Karena itulah para ulama kata la yunkarul mukhtalafi, tidak boleh kita ingkar benda-benda yang ikhtilaf dalam masalah ijtihad, tetapi kita boleh ingkar dalam masalah benda-benda yang telah ijma'. Sebuah buku lah saya cadangkan kepada sahabat-sahabat kita yang ada cermin mata bahasa Arab ni. Buku nama dia Hukmut Tabdi' fi Masailil Ijtihad. Hukum kita mengatakan bid'ah kepada benda-benda yang masih lagi menjadi perbincangan ijtihad di kalangan para ulama. Buku ni ditulis oleh guru saya, Dr. Muhammad Hussein Jizani daripada Universiti Madinah. Jadi buku ni cantik, dan kalau ada yang nak terjemah saya bagi. Dan banyak lagi buku-buku yang ditulis oleh Dr. Muhammad Hussein Jizani ni, hafizahullah ta'ala. Di antaranya Ma'rifatu Usulul Bidah. Kita nak tahu benda ni bid'ah ke tidak. Dalam masalah ini, masalah ijtihad, bila kita berbeza pandangan dengan dua orang ni, kita nak kata dia ni ahlul bid'ah ke macam mana? Jadi ada adab di sini yang paling penting sekali. Saya garis dari sini beberapa perkara. Yang pertama sekali, setiap orang mestilah bersihkan diri daripada sifat ta'assub. Kadang-kadang kita marah orang ta'assub pada mazhab. Baik, balik-balik kita pun tak ta'assub pada tok syekh kita. Jadi ta'assub kepada ta'assub tak kena. Itu yang pertama. Seolah-olah kita satu cerita ni cerita sungguh. Waktu saya di Mekah, ada kawan mari jumpa saya. Dia kata, Ustaz pergi haji. Alhamdulillah pergi haji. Haji Ustaz ni ikut sunnah ke? Saya terkejut. Kenapa kata? Saya tawaf ikut belakang. Dia kata, tak. Habis apa dia ikut sunnah tu? Jadi kadang-kadang kita mengangkat satu benda yang seolah-olah orang yang terlepas satu sunnah, tak pergi mabit bermalam di Mina pada hari Tarwiyah tu tidak sunnah. Jadi terlalu borosnya kita mengguna perkataan yang menunjukkan benda tu masih lagi dalam skop yang kita boleh kata haji ni ikut sunnah, cuma terlepas satu sunnah. Kan lebih lunak, lebih mesra dari sudut kata-kata. Ini banyak yang menggoreskan perasaan sahabat-sahabat kita. Kadang-kadang bahasa ikhtilaf kita tu, bahasa ikhtilaf yang kita guna, orang ni puak sunnah, ni puak tak ikut sunnah. Habis dia ikut siapa? Dia semayang juga. Dia cuma mungkin ada sedikit perbezaan dari sudut pergerakan, dari sudut apa. Jadi biarlah dalam masalah ikhtilaf, masalah yang penting, tuan-tuan boleh baca dalam kertas saya ni. Saya pun tak nak terima amaran lebih daripada sekali. Jadi mudah-mudahan Allah SWT beri kepada kita dengan perhimpunan kita, dengan coretan catatan yang saya buat ringkas ini, dapat kita sama-sama baca. Cerita menarik di China tu saya harap tuan-tuan bacalah dalam website saya. Ada tulis di muka surat 21 tu, abuanasmadani.com. Kita jumpa di sana insya-Allah. Sekian aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.